Tangte kardom, kardom henta. Pini nanglitum aphan neli lasonsi paklang pulo, mane video thumbnail kelang pen ta nanglitum chinipo. Thema lake, non hejong itum non tarik 16 arni, MP ke vote pinangpo mati di, lasi, itum East West lapen Dima Hasao la Longthom constituency pen ilitum Karbi Anglong pen lapen te, non abangke la APHLC a-candidate ke J I Kathar mati di, lasi symbol abangke nangtum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum ta nangtum mangkuri non, non abangke lalo kisi symbol de rat atum si nangtum nangthanlo, kisi symbol longle pine, vote pino la APHLC ko mama mama ne hang teman ke di, lasi non abangke torch light dali tho, lasi ilitum, a-candidate J I Kathar sir tame ningjelo mane torch light ke mane, ke ari kepaklang ari di ong mara battery ta ingdetlo, lapen te mamor chola pu tho, mamor chola masi, BJP tho si pidetlo tho, laso labangso kopine torch light ke, lasi non abangke kisi symbol masi, la MP candidate nanglitum jongsi J I Kathar sir aphan jongsi pi pute la kisi symbol nangtum la, pini voting pino. Ne lake J I Kathar sir aphanlo. Lasi nanglitum kadokave aphanta chinilo, la kisi pute kibi kichi so men aphanta kisi singtip poto ho ho. Mane pudom phur phur aphanta, ekdom kisi ningtip pet poto ho lason. Si nangthan mati di ilitum aphan, pini ilitum candidate, Karbi Anglong candidate APHLC pen J I Kathar sir ke di. Lasi mane non abangke kisi arder masi thurpo. Si nanglitum kadokave atok ano kedo Karbi Anglong arat atum ta, manghori non. Lalu vote pi non. Lapen te lalo, nanglitum kadokave, East West Karbi Anglong lapen Dima Hasao atok ano kedo Karbi Anglong nanglitum manghudun ikri non. Si nanglitum jongsi mane matha pame, matha pame a-candidate lang pame non, lason nanglitum vote pi non. Labangso, non election thot abangke di kadokave sitame. Lasi nanglitum abang aphan neli laso video atok ano pali aphan nanglitum ta di share ik tha. Lasi nanglitum ta Karbi Anglong, imena Karbi Anglong adim aklong aphan jongsi chinghon duk pute nanglitum ta di lang pame non. Mane ilitum komat si vote pine ma alam ke labang nanglitum la matha ik non. Non nanglitum aphan neli labangso video paklang ke lalo tu hejong lang neli tha pini along theklong hedi, social media along sitame laso than mati di. Lasi, kisi symbol mama nanglitum jongsi, ahokpet J I Kathar sir aphan, BJP aphan, ahok pini APHLC di, APHLC aphan si nanglitum si pini pute la, kisi along vote pi non. Lapen te, kisi along si nanglitum vote pilo te lake J I Kathar sir nanglitum vote pilo. Mane atos na non ma battery te ikdetlo, mamor cholaplo, ma BJP dan pidetlo tho di. Lasi non ma ta nanglitum manghu pen la torch light jongsi keber te la ta kaprek candidate pinanglo. Kisi along le ber nanglitum dei. Lasi nanglitum aphan pini video neli hedi, la-an si paklang pon chotlo. Lasi kisuman atok ano kedo Karbi arat atum lake manghu atum dokok lang dokok thai. Laso, abangke asuri de melo mati. Hodai, torch light symbol enver pen kisi symbol pinanglo, lasi nanglitum laso abangso video share ik tha, share ik non, kadokave ta hedi nang channel share ik non, lapen te like, comment, nanglitum jongsi support lo hedi la comment nangpidun ik non. Lasi pini video abang la-an avelo, demi thang mi kardom.